Дьокуускайга Горнай сириттэн төрүттээхтэр көрсүһүүлэрэ Сэргэлээх уоттарыгар ааста. Манна улуус 85 сыллаах үбүлүөйүн көрсө үгүс үлэ торумнаатылар, кэскиллээх былааннары ылыннылар. Үтүө үгэскэ кубулуйбут Горнай улууһуттан төрүттээхтэр түмсүүлэрэ быйыл эмиэ бэрт тэрээһиннээхтик ыытылынна. Ол курдук күн бастакы аҥарыгар улуустан төрүттээх бас-көс дьон, улуус салалтата, нэһилиэктэр баһылыктара мустан, биир дойдулаахтар улуус сайдар кэскилигэр кыттыһар үлэлэрин-хамнастарын, инники турар соруктары ырытыстылар. Бу кэннэ Сэргэлээх уоттара культура киинигэр ас-үөл атыыта, оҥоһуктар быыстапкалара, улуус айар талааннаахтарын кэнсиэрэ ыытылынна. Оттон монньоҕун барыанньата хааска тиийэ, куртуйах этэ, потроха, буттан үүт. Биһи бу куоракка олорор дьоммут натуральнай астарын аһаатыннар диэмит бу кыһаллым иһэллэ турабыт. Биһиги аҕаллыбыт ынах иһэ, отон, бырпах, эт, чохоон, хаан арааһын атыыбыт бардах болох бүтэн эрэбит. Чохоону үрүҥ аһылаллар эбит саамай. Уус тарбахтаахтар оҥоһуктарын быыстапкатын үгүс киһи сэргээн көрдө. Саҥа талааннар дьон хараҕын манньыттылар. Ордук эһэргээтим ити Бэдьигистээхтэн сылдьар Октябрина Яковлева диэн оҕо кылынан оҥоһуктара эдэр оҕо диэтэххэ үчүгэй баайы оҥоһуктар оҥорбут, ону сэргээтим. Киэһэ өттүгэр бастыҥ студеннарга анал стипендиялары улуус бастыҥ дьонугар наҕараадалыктардылар. Ырыа-тойук хойукка дылы дуорайда. Наһаа үчүгэй концерт, уусанан тэрээһин үчүгэй баҕайы, киһи элбэх кэлбит. Аха. Быйыл улуус 85 сыллаах үбүлүөйдээх сыла. Манна даҕатан Дьокуускай куоракка олорор Горнайтан төрүттээхтэр түмсүүлэрэ тупсаран оҥоруу сылынан бэйэлэрин сэмэй кылааттарын киллэрэр баҕа санаалаахтар. Төһө күүспүтүнэн кыайарынан биир нэһилиэнньэлээх пууҥҥа детскай площадканы оҥоруохпут диэн бигэ эрэллээхпит. Бу курдук төһө да дойдуларыттан тэйбиттэрэ ырааттар горнайдар өрүү биир сомоҕо буолан төрөөбүт улуустарын сайдыытыгар мэлдьи көх-нэм буолан сибээһи быспаттара кэрэхсэбиллээх. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Михаил Мордовской, Саха телевидениетэ, Горнай.